Хәерле сәгатьтә. Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы сәламләй. Эфирда яңалыктар тапшыруы. Студияла Кинья Әхмәдиев. Ишембай калаһында кала биләмәһе башлыгы Илшат Шакиров катнашлыгында экологик советтың тәүге кәңәшмәһе үтте. Экологик советка экологтар, депутаттар үз инициативаларын белдергән граждандар ине. Сарала каланың Ленин һәм Губкин урамдарында юл полотноларын һәм яәүлеләр аллеяһын реконструкциялау турында һүз барды. Был эшләр 2021 елга планлаштырылган. Мы перезагрузку площади Ленина сделали на 2021 год. Мы хотим именно наши центральные улицы обновить, то есть улица Ленина и улица Губкина. Ишембай районы буенча архитектура һәм кала төзелеше идаралыгы халыктан фикерләр һәм тәкъдимнәр кабул итә. Онда берничә яңа проект әзерләнә. Проекттар тавыш бирү юлы менән тормышка ашырыласак. Ленин урамында агастарды яңырту, юлдарды киңәйтү, парковка урындарын арттыру, гранит бордюрдарды һалу, юл билдәләрен, светофордарды алмаштыру күз уңында тотыла. Урамдарды яшелләндерү буенча анализ үткәрелгән. Карт агастар киселеп, яшь үсентеләр ултыртыласак. Ленин һәм Губкин урамдары яңа төс аласак. Ошы көндәрдә Мәдәният милли проекты сектәрендә яңыртылган Ишәй авылы клубы үз ишекләрен ачты. 1974 елда ук төзелгән Мәдәният усагына буга кадәр ремонт үткәрелмәгән булган. Хәзер иһә клуб бинаһында гына түгел, уның ихатаһында ла зур үзгәрешләр булды. Мәдәният усагы янында эшләнелгән балалар майдансыгына ла авыл кешеләре һөенеп бетә алмай. Яңыртылган Мәдәният усагында авыл советы хакимияте, китапхана, полиция участогына ла урын табылган. Хәзер бында сәхнәле тамашасы залы ла заман сайтып үзгәртелгән. Бию түңәрәге бүлмәһенә станоктар беркетелгән. Яңа мебель алынган 189 урынга исәпләнгән тамашасылар залына уңайлы креслолар куелган. Якын арала сәхнә костюмнары һәм шторалар тегергә лә заказ бирмәкчеләр бында. Был ремонтты башлаганнар 2019 елның январь айында. Инде әлеге июль айында инде эшләр тулыһынча бетте. Монда инде бинаның тышкы кыяфәте яңа йөз алды һәм эчтән инде төрле капитал ремонт башкарылды һәм инде түбәһе алыштырылды. Һәм әлбиттә тышта күрүегезчә балалар майдансыгы яңадан эшләнелде һәм инде коймалар, уратып алынган коймалар яңадан тулыһынча эшләнде дип әйтергә була. Мәдәният усагының тышкы йөзе йылылык хаклаучы панельдәр менән күпләнгән. Башкортстан Республикаһының дәүләт флагы төстәренә охшатып эшләнгән бина хәзер әллә кайдан күзнең явын алып тора. Клубтың эске йөзен яңырту буенча ла күп эшләр башкарылган. Электр үткәргечләре, йылыту радиаторлары, тәҙрәләр, ишектәр өр-яңынан куелган. Бинаның түбәһе лә тулыһынча алыштырылган. Ишейский сельский дом культуры у нас является одним из самых активных вообще в городе и районе. Коллективы, которые находятся в этом, получается, СДК, они у нас есть здесь народный коллектив, фольклорный коллектив, которым руководит Ракаева Сурья Гаязовна. Ну и не только ее коллективы. Тут в целом люди очень активные, очень жаждущие культурно развиваться. И, в общем, я считаю, что это правильное решение был комиссии, заслужено. Мәдәният усагын ремонтлауга 20 миллион акча сарыф ителгән. Бұл сумманың байтак өлешен республика хөкүмәте бүлгән. Калган 10% тирәһе акча район бюджетыннан алынган. Яңа объект менән танышырга килгән район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов авыл халкын һәм ошында эшләгән мәдәният хезмәткәрләрен ысың күңелдән котланы һәм яңа иҗади үрдәр яулауларын теләне. Спасибо вам за то, что вот есть такой коллектив, я знаю, стоит таких усилий. И спасибо вам отдельно за то, что любое мероприятие с участием и VIP-гостей, и других наших гостей из-за рубежа не проходит без вашего участия. Таланттарга бай ул Ишәй авыл халкы. Буга кадәр лә районда оештырылган бер генә мәдәни сарала уларһыз үтмәне. Республика кимәлендә узгарылган бик күп саралардан да ситтә калгандары булманы уларның. Ә хәзер яңа мәдәният усактары булгас, улар үзләренең һәләтләрен тагы да киңрәк асырдар мөгаен. Ә буның өчен бында бөтә шарттар да бар. Сибагат Рахмангулов, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрләре.
Ишимбайга 2019 елда сыккан 13 пассажир автобусы кайтарылды. Руль артында квалификациялы водительдер генә ултыра. Электрон табло, навигация системалары пассажирлардың хәрәкәтен, водительдердің эшен еңелләштерә. Автобустагы уңайлыктар транспорт хәрәкәтен заманса талаптарга ярашлы үзгәртү мөмкинлеген бирә. Бөтә автобустарда ла юл өсөн алга картаһы менән исәпләшергә мөмкин. Яңы машиналар тауга күтәрелгәндә һәм кинәт тормозга басканда ярдәм итү системаһы, водитель ягынан хәвефһезлек мендәре, кондиционер, вентиляция, GLONASS навигация системаһы, тахограф, электрон табло һәм башкалар белән яһазландырылган. Бынан тыш, яңы пассажир ташусы машиналарга тирә-як мөхитте зарарлы йогынтынан һаклаучы югары сыйфатлы двигательләр куелган. Кала һәм кала яны маршрут расписаниеһы автовокзалда, шулай ук баш автотранспредприятиеһы социаль селтәрендә куелган. Для удобства сейчас действует карта Алга со скидками по городу на пригороде 10% и по городу 18 рублей тоже по карте Алга. Наличка 25 рублей у нас. Действуют все карты. Алга, бесконтактная. Башкортостан ихаталары республика программаһы сиктәрендә ихата биләмәләре комплекслы төҙөкләндерелә. Сара Башкортостан республика территорияһында урынлашкан күп фатирлы йорттарда яшәгән граждандарның тормыш шарттарын яхшырту, йорт янындагы биләмәлә уңайлы мөхит булдыру максатын күҙ уңында тота. Ошо программа сиктәрендә Ишимбай ҡалаһында балалар өсөн спорт майҙансыҡтары төҙөлдө. Артабан теманы Хәнә Мәҡсүтова дауам итә. Ишимбай ҡалаһында үҫмерҙәр араһында футбол буйынса сираттағы ихата турниры үткәрелде. Уйын Ленин урамының 2-нсе, Чкалов урамының 27-нсе йорт алды ихатаһында үтте. Ҡоролмалары хәүефһеҙ резина менән күпләнгән спорт майҙансыҡтары балаларҙы ла, ата-әсәләрҙе лә бергә йыйҙы. Совместно с жителями были разработаны проекты, было учтено много мнений, пожеланий жителей. Мы старались охватить все те моменты, которые нужны были для создания комфорта ихнего проживания в данном дворе, и постарались максимально приблизиться к этой цели. По итогу получилось у нас достаточно неплохо. Дети довольны, жители довольны, мамы с детьми постоянно здесь в теплую погоду. Ишимбайда балаларда, ололарда футбол уйнарга ярата. Ишимбай футбол клубы ел һайын республика кимәлендә үткәрелгән ярыштарда әүҙем ҡатнаша. Ихата чемпиондары лигаһы, ихата командалары араһында үткәрелгән турнирда ҡатнашып, призлы урындар яулай. Буласаҡ футбол чемпиондары менән танышабыҙ. Максим Небогатов йәш футболсы, 5-нче класста уҡый. Буш ваҡытын дуҫтары менән яратҡан шөғөле футбол уйнап үткәрә. Я занимаюсь футболом уже 6 лет. Футбол мне приносит удовольствие, я играю в футбол, прихожу на эту площадку с друзьями, ходим на тренировки. Я хочу быть знаменитым футболистом. Һәр ата-әсә балаһы өсөн борсола. Ҡайҙа, кем менән, нимә эшләп йөрөй? Арттарынан күҙәтеп өлгөрөп тә булмай. Хәҙер был йәһәттән күңелебеҙ тынысланыр. Балалар ошондай уйын майҙансығы тураһында күптән хыяллана ине, тип шатлана ата-әсәләр. Минең малайым Денислам мында футболға йөрөй. Мин ныҡ шат. Балаларға ошондай площадкалар булған өсөн. Өйдә компьютерда утырмай, шатып килеп уйнай. Ул ныҡ итеп ярата инде ул футболды. Футбол тейһән, ул готов на все. Кем белә, Ишимбай футболы данын дөнья тарафтарына танытыусы йәш футболсылар тап ошо майҙансыҡтарда футбол уйнайҙыр. Хәнә Мәҡсүтова, Асын Рахманғолов, Ишимбай хәбәрҙәре. Һайланған һөнәр кешенең яҙмышын билдәләй. Ерҙә хеҙмәт итеү ауыл хеҙмәтсәндәренең изге һәм еңел булмаған бурысына әйләнгән. Ал-ял белмәй, улар иртә таңдан ҡараңғыға хәтле эшләй. Сөнки һабанда һайрашмаһаң, ырҙында аңғырашырһың, ти халыҡ. Игенсенең хатта ҡыҫҡа ғына ял минуттары ла киләһе уңыштар тураһында уйҙарға бағышланған. Ябай туйҙырыусы һәм бөйөк хеҙмәтсән Крәҫтиән илебеҙҙең төп өмөтө һәм терәге булды һәм булып ҡала. Беҙҙең ижади төркөм шундай кешеләрҙең береһе менән яҡындан танышып ҡайтты. Артабан киләһе сюжетта. Фаил Уразаев Едих Крәҫтиән фермер хужалығының иң тәжрибәле механизаторҙарының береһе. Әле баҫыуҙарҙа эшкә менә. Уны гаражда техника ремонтлаған мәлдә тап иттек. 29 йыл буйы механизатор булып эшләүе ауыр түгелме? Тигән һорауға ул тыйнаҡ итеп яуап бирҙе. Ауыр һөнәр тип әйтеү
қиын, но яратқан ішіңмен ол қиынлық білмейді ата әйтермінем. Әлі қанда келедір, атай төхлі тракторист. Атаһынан күргән укынган яшь егет авыл мәктәбен тамамлагач та тракторчы булып эшкә урнаша. Атаһы юлынан китә ул. Яйын комбайнда эшләй, игенсәсә ура-хуга, көз көне тракторга ултыра. Ел әйләнәһе бына шулай эшләй. Хужалыкта быел байтак техника яңыртыла. Үз эшен яраткан механизаторга Джон Дир тракторын биреп куялар. Ару-талуһыд эшләгән эшсене бергә эшләгән иптәшләре лә хөрмәт итә. Уның менән горурлана. Ул менә тырыш механизатор гештә монда авылда калды, кырга китмәне, семья монда бес әйбәт, балалар үтерә. Яшьтән үк тракторга нитеп кыдыгып эшләп барып китте. Хәзерге вакытта ул комбайнда эшләйме, яйгын комбайнда якызын ядын сәсе бүтән эште башкара инде. Тыңласан әйбәт бүтән эште урынына иткереп эшләй. Авылдың бүгенгеһе киләсәге табына шунда ергә береккән, эшенә тугры кешеләр кулында булуы һөендерә лә инде. Ялан Батыры ошо көндәрдә Башкортстан Республикаһының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек булды. Уны улы еңү менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз һәм уңышлар гына теләйбез. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Башкортстанга кош кидеүе сире хәвефе янай. Әлеге вакытта Волга буе федераль һәм Урал федераль округтарында таралган кош кидеүе буенча хәл бик көсөргәнешле. Сир усактары безнең якын күршеләребез Силәбе өлкәһендә, Татарстан Республикаһында, шулай ук Курган, Һарытау, Омск өлкәләрендә асыкланган. Кызганыска каршы был сирдең безнең республика биләмәһенә үтеп инү куркынысы ла бик зур. Кош кидеүе Башкортстан биләмәһеннән нибары 5 километр алыслыкта гына. Әгәр был сир эләкһә, кош 100% үләсәк. Шулай ук бер генә кош зарарланһа ла, калгандарының бөтәһенә лә югасак. Кош кидеүен йылы яктарга оскан коштар тарата. Әлеге вакытта илдең 11 төбәгендә 75 сир усагы асыкланган. Жители Ишимбайского района убедительно просим внимательно отнестись к здоровью домашней птицы и соблюдать такие необходимые меры. Это безвыгульный режим содержания, чтобы ваша птица не находилась вне вашего сарая, ограждения, чтобы не было контакта с дикими птицами, не приобретать живую птицу и корма, не имея на то ветеринарных документов, ветсвидетельства или справок. Потом, значит, скармливать птицы пищевые отходы, не прошедшие техническую обработку, тоже нельзя. Обязательно надо провести термообработку. Ошоның менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау сәламәт булыгыз. Оформление полисов ОСАГО и КАСКО – это ответственность и обязанность каждого владельца автотранспорта. Центр страхования в городах Ишимбай и Уфа занимается предоставлением услуг по страхованию автомобилей, имущества, квартир, домов, жизни и здоровья. Оперативно застрахуют выезжающих за рубеж. Сотрудники Центра страхования проконсультируют по системе ипотечного страхования, подготовят документы на сертификацию ГБО и ТСО, изготовят госномера. Удобно, когда все страховые компании в одном месте. Город Ишимбай, Стахановская, 51, офис 201. Номер телефона 8 917 76 97 200. Город Уфа, Менделеева, 10. 8 937 84 83 111. Проконсультироваться и оформить полис вы можете с понедельника по пятницу с 9 до 18 часов, в субботу с 9 до 14. Доставка полисов по городам Уфа и Ишимбай бесплатна.